Princesa de Málaga. Presentar el espectáculo. Plantada en Madrid. Bienvenidos, bienvenidas. ¿Se escucha? No, te escuchas tú sola. No se escucha. Lo que pasa es que en Madrid no hay nobles. Dale. Hay sublimes. ¿Se escucha? No, no se escucha. No se escucha, si no se escucha. Nada. ¿Cómo se va a hacer? Sí, se escucha. El público afirma que se escucha. El micrófono no. El micrófono es que los auriculares van para allá. Sí, venga. Esta me puso justo donde apoya la silla. El aparato me lo pusieron en la columna vertebral. Ponlo más allá. Besos de año nuevo, maestro, dice Jazz. ¿Qué? Besos de año nuevo. ¿De dónde? Jazz. Besos de año nuevo. ¿Cuánto beso? Ahí me das. Sí. Bueno, no hacemos esperar más al maravilloso público reunido en el Teatro Quevedo de Madrid y en otros lugares del mundo a través de Facebook. Bienvenidos y bienvenidas. Estamos a punto de presenciar el espectáculo más importante del mundo. Flamenco, tango y poesía, un amor imposible que se hace realidad aquí esta noche en directo para ustedes. Salió el verso a la calle y ángeles con cascabeles y notas en la garganta volando al aire. Vuelan las manos como hábiles nadadoras tratando de alcanzar el canto y los tacones resuenan haciendo brillar la noche en un mar de ensueños. Fuego en la espalda que enciende el cuerpo de la danza y la bailaora. Un ángel derribado por el amor suelta su negra cabellera y su cintura. Es un junco doblado por el viento. Una joya que nos muestra el poeta haciendo del flamenco una mujer sin par. Miguel Óscar Menasa, el poeta del tango, tiene la virtud de reunir estas artes con la fuerza y originalidad que caracterizan su extensa y variada obra artística. Virginia Valdominos, el ángel gitano, psicóloga, psicoanalista, poeta, pintora, se inició en el baile flamenco desde niña y fue perfeccionando su arte en la medida en que fue tocada por la poesía. Los acordes de una guitarra no podían faltar y ahí tenemos a Antonio Amaya rascando el aire con sus acordes. Una conversación entre la poesía y el flamenco. Un amor imposible que se hace en realidad sobre las tablas. Los dejo ahora para que disfruten del espectáculo en compañía de los artistas. Bulerías por Soleá. Bailará Virginia Valdominos. El ángel gitano. Thank you.
Su tamaño. Y se queda toda la retrasada. De golpe una señorita levanta la mano tímidamente. Dice, el pene, profesor. No, hija, la pupila. Pero de cualquier manera, felicite a su novio de mi parte. Soy el cantor. Sonriente, no tengo nada que perder, solo mi canto. Así que usted y yo podríamos besarnos, pisar fuerte la tierra, volar más alto. Sin embargo, la sé. Que no es decente amar la vida tanto, que no es sincero, honesto, quererla para mí, que el infinito fuego debe ser apagado, que el inquietante deseo debe morir. Sin embargo, usted y yo podríamos hundirnos levemente en el abismo, llenar todo el abismo con mi canto, aunque en verdad nadie lo quiera, vivir. El cantor y usted mi canto. Bravo, bravo. Fuimos a comprar un vestido. Fuimos a comprar un vestido.
despido y está todo cerrado. Mi niña lloró tanto, me inundó como el poblado. Después ya, sin rumbo fijo, caminamos lentamente hasta llegar a una plaza y un poblado diferente. De golpe la niña dijo, esta noche es la gran fiesta, aunque nadie lo permita, desnuda puede bailar. Y para nuestra sorpresa, un ángel apareció con un vestido en sus manos que a mi niña regaló. Milagro, dijo la niña, y milagro, dije yo. Y el ángel se fue contento y al irse nos saludó. La niña y yo comenzamos a correr por la avenida para llegar a la fiesta con tiempo para ensayar. El vestido era tan bello que la niña relucía, y yo me puse a cantar como un loco de alegría. Y así cantando y bailando en la gran fiesta del pueblo, recibimos un aplauso que jamás olvidaremos. Llegó la niña, dijo, esta noche es la gran fiesta, aunque nadie lo permita, desnuda de bailar. Y para nuestra sorpresa, un ángel apareció con un vestido en sus manos que a mi niña regaló. Milagro, dijo la niña, y milagro, dije yo. Y el ángel se fue contento y al irse nos saludó. De los técnicos, aunque no se noten a media 10 cuando habla porque habla muy bajito, pero los técnicos tienen una fuerza que los impulsa. Si a media, ¿cómo es? No, que me encanta todo, qué buena voz, bravo. Mira que te cuento un chiste, ¿eh? Vamos. Estaban un hombre y una mujer haciendo el amor. De golpe suena el teléfono, lo atiende la chica y a los 5 minutos empieza a reírse. El tipo dice, ¿de qué te ríes? No, nada, era mi marido que me dijo que va a venir tarde porque estaba contigo. He jugado de más. Thank you.
Ávila también. Recuerdo de todo y todo lo perdí. Le prometí a mi mujer serle fiel hasta la muerte. Una noche bien recuerdo, jugando en el casino, luego la suerte me dijo: si pudiera delirarte de tanto compromiso y amarme con locura, tu suerte te daré. Si pudiera delirarte de tanto compromiso y amarme con locura, tu suerte te daré. No le creía cuando el 9 salió. Tuve ganas de amarla hasta la muerte, pero dije con rabia: soy fiel a mi mujer. Tuve ganas de amarla hasta la muerte, pero dije con rabia: soy fiel a mi mujer. Por mi visión moral, besó mi frente y dijo: será su perdón. La suerte rechazada por mi visión moral, besó mi frente y dijo: será su perdón. Tu suerte te daré. Si pudiera delirarte de tanto compromiso, llamarme con locura, tu suerte te daré. El piso de arriba. ¿Carmen? Sí, Carmen. Ahí, ahí viene, con una luz prendida. Muy bien. ¡Carmen! Ya va, ya va. ¿Dónde está? ¿Está en el baño? Está pero che. Ensayando. ¿Qué? Ensayando. ¿Está? Ensayando. Carmen Salamanca Gallego, nuestra chistóloga oficial. Resulta que le mandan a un cura. ¿Por qué no coges el té del micro ahí de la esquina, Carmen? ¿Cuál? ¿Ese? Sí. Hola. No. No tiende a... Pero Álvaro lo va a leer. Hola. Muy bien, eso es. Le mandan a un cura a Alaska. Destinado. Ya se ríe. Y... resulta que al cabo de un año va el obispo y le dice: ¿qué tal, padre? ¿Qué tal? ¿Cómo está usted? ¿Cómo lleva esto? Y dice: uy, ¿sabe usted que si no fuera por mi rosario y mis 2 whiskies diarios, no lo aguantaría, no lo aguantaría? Ah, muy bien, muy bien. Dice: ¿quiere usted un whisky, por cierto? Y dice: vale, deme un whisky. Y dice: Rosario, tráete un par de whiskies aquí para... ¡Aplausos!
¿Qué hace un tacaño, barra cualquier región española, qué hace un tacaño cuando tiene frío? Se pone al lado de la estufa. Y si tiene mucho frío, la enciende. Hola, ¿qué viene ahora? Joder, vas a ver, anda, pues. Uy, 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 uy. A ver. Venga, mi niña, que va. Venga, mi niña, que vamos a danzar sobre la tierra donde descansan los muertos para que tengan su fiesta. Mueve tu cintura al viento y deja volar tus manos. Sin miedo, mi bella niña, que te acompaña mi canto. Entrecierra los ojos y salta sobre la tierra que está paneando por fuera. Estamos en una fiesta, en el danzar de los muertos, la muerte siempre se frena. Y la muerte se aleja, y la nueva vida viene, cuando ella mueve elegante su cuerpo al amor. Para el amor, mi niña, su cuerpo es verde, todo su cuerpo, mi niña, blanco, caliente. Para el amor, mi niña, su cuerpo es verde. Hoy comienza el 2018, ¿no? Sí. Bueno, en dos meses, si el maestro Antonio Amaya y la jerárquica bailarina Virginia Baldomino me ayudan, les preparo un nuevo espectáculo. ¡Yuhu! Le voy a preparar dos espectáculos.
uno con mis poemas, que se va a llamar El Verdadero Viaje. Muy bien. Pero también tengo en mente, si me dan permiso los familiares de Lorca, ¿no? Un espectáculo con poemas de Lorca. Muy bien, muy bien, muy bien. Pero eso es más difícil porque hay que pedir permiso. Y después también estuve mirando, ahora andarán diciendo, ¿quién lo vio ese espectáculo? Yo. ¿Y qué tal? Muy bien. Ah, sí, lo podemos repetir también. Sí, ¿no? sí. Fue el primero que hizo. ¿Ven? Así recuerda su infancia, ¿no? No fue París, fue Buenos Aires. Estoy un poco enfermo. ¿Se me nota? Ah, no, lo que pasa es una feria. ¿Se dieron cuenta de la feria? Sí. ¿Eh? Los astronautas se dieron cuenta de algo, no se dan cuenta de nada. Estoy unos 7-8 meses más joven. No fue París, Buenos Aires, la que me vio nacer. Por eso no me asusta el movimiento. Soy el tango, la brisa que se mueve al arrastrar los pies. La cintura de plata que se quiebra al compás. El hombre que murió a la mañana siguiente por haberlo bailado. La percanta aburrida que cabalgando un taco de billar, esta que puede sola hacer la vida sola, amar la soledad. Hoy del tango los perros ecuménicos, los perros en presencia, el crimen pasional, de cual tontos y locos, que ladran a la luna cuando en la acera yace la amada de portal. Una daga de miedo se clavó en su garganta, una daga de celo la condenó a morir. Un hombre enamorado de otro hombre, una daga de horror que sin amarla la mató. Eso, mi niña. Y después, hoy del tango, el amigo del alma, de noche a las 12, allí donde lo esperas, que te bate la justa, cuando la justa duele, que no comparte nunca contigo el ganador. Del tango, el obrero que roba, pensando en sus hijos, un poco de pan. Soy del tango, la noche encerrada entre rejas, que el farol de la esquina ya no quiere alumbrar. Yeah. Aquí. ¡Olé! ¡Bravo! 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 ¡Bravo!
ejecutan. Le toca ejecutar al maestro, me parece. Vamos mientras te espero en el bar. Ha muerto mucha gente de frío. Hasta en Estados Unidos, 17 muertos por la nevada. Dice, mejor es vivir en Madrid. Mientras te espero el mar, escribiré algún poema para que nadie pueda pensar que no vengo a trabajar. Un poema melodioso que te arranque algunas lágrimas, así no podrás jurar que mi deseo te ama. Y luego al verte llegar, tal vez más tarde que nunca, coqueta y muy bien vestida, saludando a todo el barrio, y en una caricia tal, subiendo por tu cintura, veo besar tus labios, tu cuello, tu sin razón, y tú me dirás, mi amor, he llegado un poco tarde para dejarte escribir hermoso verso de amor que mi bailar necesita. Un poema melodioso que te arranque alguna lágrima, así no podré dudar que tu deseo me ama. Y luego al verte llegar, tal vez más tarde que nunca, coqueta y muy bien vestida, saludando a todo el barrio,
pierde acaricia tal, subiendo por tu cintura. Luego besaré tus labios, tu cuello, tu sin razón, y tú me dirás, mi amor, he llegado un poco tarde para dejarte escribir hermoso verso de amor que mi bailar necesita. Vuela, vuela, mi niña, vuela. Ay, qué cansado estoy. He sufrido mucho en la Navidad. Recuerdo cuando mi madre fue a trabajar. Yo sufría, tenía 28 años, pero la extrañaba. Bueno, chao. Ya nos vamos, ¿no? Este es un chiste muy, muy intelectual. Va un tipo al psiquiatra y le dice, doctor, soy incapaz de decir Federico. ¿Cómo? ¿Que soy incapaz de decir Federico? Pero si lo dicen perfectamente, ¿de verdad, doctor? Sí, se va de la consulta de la casa y le dice a la mujer, María, vete al Federico y saca dos cervezas. Vamos a festejar que ya estoy bien. Era frigorífico que lo podía decir. No puedo decir Federico. Sí. Vamos a dormir la siesta y nos vamos para casa, ¿no? Y sorteamos. Hoy los cuadros son más grandes. ¿Vieron los cuadros? A ver, que alguien muestre los cuadros. Mirá. Wow. ¿Lo ven? Tamaño familiar. ¿Cómo? Álvaro le va a tocar. ¿A quién le va a tocar? Álvaro. ¿Ah, sí? ¿Otra vez? Ah, sí. Escúcheme una cosa. No es un chiste esto, pero es parecido. Un árabe encuentra la lámpara en el desierto y la frota. Y aparece el genio. Entonces le dice, pídeme, solo puedo concederte un solo deseo. Bueno, quiero que arregle la situación de Palestina. Y el mago le dice, no puedo, ya hace 5.000 años y nadie consiguió nada. A ver, pídeme algo más fácil. Bueno, quiero una mujer de 18 años, muy bella, alta, que sepa hacer el amor, que no me engañe, que no discuta mucho, que no ronque por la noche. Y entonces el jefe dice, dame ese mapa de mierda que veo cómo soluciono lo de Palestina.
¿Te pareció más fácil solucionar los paletines que conseguirle esa mujer? Basta. ¡Vamos a dormir la siesta! Quiero ensayar este paso, que cuando me sale bien, el mundo entero me ama, y tú también. Vamos, mujer, no me digas que descansar te hace mal, y el paso del cual tú hablas, pasa. Nunca te ha salido mal. Nunca me ha salido mal. Quiero descansar, no quiero. Cuando me toca bailar, soy tu alma sin cuerpo. Y en la fiesta, mi querido, suelo soltar las amarras. Es por eso que esta noche bailaremos hasta el alba.